Ntawm no yog kuv poj niam thiab tus niam ntxawm peb yuav mus rau pem qhov tsua na. Coj poj niam thiab tus niam ntxawm thiab tus kwv peb yuav ua ke mus saib qhov tsua, cov tub ntxhais hluas lawv mus coob kawg nkaus saud na. Txoj kev no nws nce mus saum lub qhov tsua mus ua si saum no pheej sawv daws. Peb ua ke mus saib lub qhov tsua saum no. Tsoom phooj ywg sawv daws caum caum peb mus nkag qhov tsua na. Lub qhov tsua ntawm no nws muaj ib lub qhov nyob rau qhov ntawd nkag tau tab sis lawv yeej lawv nkag lub puag saum ib nta saud mus na. Neeg coob kawg nkaus na. Lub qhov tsua ntawm no nws zoo ua si tshaj plaws na. Yog tias leej twg xav tuaj ua si no tuaj peb teb chaws no na. Peb teb chaws no muaj qhov tsua ntau zoo ua si tshaj plaws li. Cov tub ntxhais hluas lawv ib txhia ces tuaj ua si pem no tag lawm, lawv twb tsis mus nyob nram tshav pob na. Lub qhov tsua ntawm no nws nyob kiag ntawm ib sab ntug tshav pob xwb ne yom, ces tshav pob nyob kiag ntawm taw tsua xwb na. Ces sawv daws twb mus tag pem no lawm. Cov hluas nkauj hluas nraug tuaj coob kawg nkaus pem no na. Cov paj lug nce puag saum tus ntaiv saud na, pheej sawv daws. Zaj pob tsuas no zoo li no. Tuam ntaiv nce mus nkag lub qhov puag saud mus rau hauv ces khoob loj heev na. Ntawm no yog ib co hluas nkauj hluas nraug na, lawv tuaj ua si ntawm qhov tsua na. Cov ntawm no yog cov hluas nkauj hluas nraug xwb na. Lub qhov no yog lub qhov uas theem qe, lub qhov uas theem qe nyob sab hauv no na. Cov hluas lawv kuj ua si du kawg nkaus na. Peb tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg tau tuaj pem teb chaws no no tuaj ua si na, lub qhov tsua theem qe no lawv mus rau tom no nws kuj tsaus zog lawm tab sis lawv kuj ua si rau puag tom na. Pua pua nroj tej no nyob nyob siam tej no. Lub qe no na lawv xav mas nyob ua si rau pem no na, nce rau saud thiab na. Tsaus tsaus ntuj lawm, tsis pom zoo na. Tsuas tsom qhia tau hais tias qhov tsua zoo nkauj xwb. Qhov no, lub no yog lub ntawm qhov av uas ntawm taw tsua xwb na. Nce hauv tuaj, txoj kev nce tuaj na. Ntawm no yog tus taw ntaiv uas yuav nce mus rau lub qhov tsua siab saud na. Lub qhov tsua siab saud thiaj muaj chaw zoo nkauj na. No yog yuav nce saum lub qhov tsua saud. Ntawm tus taw ntaiv no lawv khwv ua dhau thiab ua nyuaj kawg nkaus ces lawv kuj sau me ntsis nyiaj dej siab. Nyias nce saud, tsis mas yog twg nyias pom nyias nce mus ces los ces kuj ob xwb mas. Tus ntaiv no na lawv ua nyuaj kawg nkaus na, tsis yooj yim kiag. Qhov chaw ua si no zoo nkauj tshaj plaws na. Sawv daws caum kuv peb mus si saud sawv daws. Kuj muaj chaw ua si rau cov tub ntxhais hluas tuaj ua si kawg. Ob tsoom phooj ywg, yog txog saum no mas cov tsis txawj hais kwv txhiaj los yeej txawj li na. Tshav pob yeej nyob nram taw tsua xwb. Lawv kuj ua lub me nyuam tsev me me aib coj los teev dab no thiab ne yom. Zoo li no, tsoom phooj ywg sawv daws. Lub qhov tsua ntawm no nws zoo nkauj heev na. Lawv kuj cab fais fab tuaj los mus nkag rau hauv thiab. Zoo nkauj tiag tiag, zoo rau cov muaj hluas nkauj hluas nraug swm xwb. Nws khoob ib kis loj loj ntawm nruab nrab no ces nws muaj ib lub qhov tsau tsau rau tom ub na, tab sis mas lawv cab fais fab ces tej zaum pom kev lawm. Ncauj qho uas kuv nce tuaj nto mas yog qhov ntawd na. Ces nce tuaj nto ces, nce tuaj nto qhov no ces tshwm qhov kaj kaj no rau saum hauv roob na. Tshwm ib qho kaj kaj no saum hauv roob, txoj no lawv coj xav fais fab lawv cab nkag lub qhov tsau tsau tod na. Saum hauv roob no muaj ib co vaj khuv na tsoom phooj ywg sawv daws. Qhia nej paub tias puag saum no muaj ib co hav hmab nreeg hav vaj khuv na. Zoo nkauj tshaj lub qhov tsua na. Tuaj txog qhov chaw no ces kho siab zim xwb na, huab cua txias kawg nkaus, a kaj txias tshaj plaws na. Huab cua txias kawg nkaus na, tuaj nyob lub qhov tsua na zoo nkauj tiag tiag na. Qhov plawv tsua kiag no ces nws khoob rau saum ntuj os, nws khoob rau saum a kaj lawm. Pob zeb xwb ces ntshe yuav mus tsis tau tus tus na, yuav mus thawv thawv na tsoom phooj ywg sawv daws. Pob zeb xwb ces thawv thawv. Qhov no nws khoob lub qhov rau puag hauv ub na, qhov no tej chaw ua si puag tag nrho na, chaw ua si ntau tshaj plaws. Lawv nqes ib txoj lw no mus ua si tim cov kaum rau rau tid ces lawv yuav mus raws li phab no los mus nkag lub qhov rau rau no na. Lub qhov rau rau no nws nkag tob tshaj plaws rau puag hauv ub, tab sis kuv tsis tau nkag dua no lawv hais xwb. Kev yeej du lug, lawv yeej nqes mus rau puag hauv lawm. Tam sim no kuv ib leeg tuaj tshwm no tab sis lawv hais tias cov hluas nkauj hluas nraug ces twb ploj tag, tuaj nkag ploj tag rau cov tej kis rau rau no tag na. Cov hluas nkauj hluas nraug uas muaj khub ces lawv twb tuaj nkag ploj tag rau tom tej qhov rau rau, yus lam tuaj nyob no yus tsis pom lawv tab sis mas lawv nyob muaj chaw tag lawm. Nej saib zoo nkauj npaum no. Tim no los kuj muaj ib qho chaw ua si tim no thiab. Muaj ib qho chaw nkag lub qab pob zeb no lawv kuj mus ua si rau tod thiab. Tom lub qhov rau rau no nws muaj qhov chaw nws khoob loj heev na, khoob loj thiab dav na. Yuav nqes tej qhov chaw phem puag li no thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav mus li no ces yuav nqes mus li no. Yuav mus rau tom qhov rau rau tom no na. Nce ntawd ces, nce nto saud ces nqes ko taw sab nraum no mas. Qhov ntawm no yog qhov ncauj qho uas yuav nkag rau tom qhov rau rau na phooj ywg sawv daws. Mus ntej nej cov hluas nkauj hluas nraug, mus ntej, kuv yuav tsom ntej ntsis rau cov phooj ywg saib. Tam sim no na leej twg muaj nkauj swm ces yeej meem coj nkag ntag na. Tej qhov no thiab zoo rau cov hluas muaj hluas nkauj hluas nraug swm xwb lauj. Ua tsaug npaum li no na phooj ywg sawv daws. Qhov no los ib qho chaw nkag ua si hauv, nkag rau cov kis pob zeb no rau puag tom ub muaj ib qho chaw ua si na. Nws nkag mus ua si rau puag hauv na, ua tais tais ua qab yag rau puag hauv lawm. Chaw zoo nkauj tshaj, muaj chaw lij ua si tshaj plaws na. Lub qhov tsua no mas muaj chaw ua si ntau tshaj plaws na, nkag tau rau. Tam sim no nkag tuaj tom qhov rau rau na. Xab mais yav tas los thaum peb tseem hluas mas tsis tau cab fais fab ces tsoos ti xus dub xwb, yus nqa teeb tsom taws tau ces li cas xwb, taws li ntawd xwb tab sis xab mais no kaub nab ces lawv cab fais fab tuaj rau lawm, ces kuj yog kheev tag ntau lawm. Qhov no mas nws khoob loj npaum nkaus ib chav tsev na. Tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no nws tsau heev lawm. Muaj ib hoob nyob rau pem no na, nws muaj ib hoob, nws ua tej hoob tej hoob yam li uas lawv cov tsev ko loj loj es ua ib hoob ib hoob nyob na yom, nws kuj khoob tej kis tej kis ua ib hoob ib hoob ib hoob nyob yam ntawd na. Muaj ib co hluas nkauj nraug twb nyob pem qhov tsau pem. Thov txim na cov hluas na, peb lam tham lus xwb, peb twb tsis pom nej ces nej txhob quav ntsej na. Nej ua neeb cas nej meem ua na. Qhov no yog qhov, nws khoob rau sab nraum ub na, nws khoob ib lub ncauj qho no rau sab nraum ub na. Khoob ob lub ncauj qho rau sab nraum ub na, lub no lub ncauj qho thib ib na. Khoob rau sab nraum ub na. Qhov no khoob lub ncauj qho rau sab nraum ub. Khoob rau puag saum ib nta ntuj xwb na, puag saum hauv tsua xwb na. Tej no yog cov hluas teb chaws ua si xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Tshwm rau sab no ces sab uas ntxees rau nraum tus dej Nas Moob na. Sab no sab nraum ub na. Sab peb nkag tuaj sab nraud ces tuaj tshwm rau sab nraum no na. Siab thiab tsis siab los puag saum hauv tsua no thiab, ntsia pom cov liaj thiab kwj ha nyob puag hauv xwb na, pheej sawv daws siab kawg nkaus na. Tej no ces zoo rau cov hluas nkauj hluas nraug tuaj nyob ua si xwb. Tej no ces zoo rau cov muaj khub tuaj nyob ua si xwb, pheej sawv daws. Cov uas tuaj ua si ntawm lub tshav pob no ces vam tuaj ua si lub qhov tsua no nkaus xwb na. Lub qhov tsua no mas yog lub qhov tsua uas tshav pob nyob ntawm tej tsua thiab xwb ces lawv tsis xav pom pob lawv tuaj ua si saum no tag lawm. Muaj los ces cov coob tuaj ua si saum no tag lawm, cov tsawg nyob nram tshav pob xwb na. Peb yuav ua ke nkag mus rau tom qhov kawg. Nws muaj ob kis na, muaj ib kis khoob no mus, ho kis loj yog kis sab tom no. Nws khoob mus li no na. Cov hluas nkauj hluas nraug nyob ntawm no. Muaj lub qhov tawm koj thiab. Muaj tej lub qhov me me na muab chaw tom no thiab. Lub qhov ncauj qho no me kawg nkaus na, tab sis mas mus nkag rau tom no loj kawg nkaus thiab. Chaw tawm ntau tiag tiag na. Hoob no nws tawm yuav sab tom no. Tam no na lub ncauj qho na, zoo nkauj tshaj. Muaj lub qhov ntoo loj heev na. Qhov siab no, zoo caij duab. Qhov no yog tawm sab nraum no na. Siab kawg nkaus, nyob muaj los ces yuav luag nto lub hauv tsua no na, lub qhov no na khoob siab tshaj plaws. Cov ntoo ces ntsis ntoo nyob puag hauv xwb. Pom tej teb nyob puag hauv, tus dej los nyob puag hauv thiab xwb. Zoo nkauj tshaj plaws qhov chaw no. Tus dej hauv no yog tus dej Nas Moob. Tim no yog qhov ncauj qho peb nkag tuaj na. Lub ncauj qho peb nkag tuaj ces twb lub tsaus tsaus me ib nyuag loj zog yus no xwb, txiv hauv tsaus tsaus kawg nkaus. Peb nkag mus rov qab tawm mus, kuv tawm rau sab nram qhov loj loj, qhov kis khoob loj loj. Khoov qe tsis khoov mas tsoo taub hau kiag xwb no. Qhov no yog qhov pom ncauj ke uas tuaj tod tuaj. Tej no ces yog lawv tsis tau daub fais ces yeej tsis pom kev, tsaus ntuj nti xwb. Kawg thaum ko los tseem muaj mus ntxiv thiab. Kawg los, kawg kom yog. Hauv no ces khoob li no na peb sawv daws. Lub tsua no ces nyob qhov tias tuaj nyob no ces los nag ces tso siab lug tsis ntub yus na. Qhov no yog kuv rov qab lawm xwb na. Kuv rov qab, hoob no hoob loj puas tab kuv xub tuaj txog xub tuaj tso ntej. Hoob uas khoob loj loj. Qhov ntawm no yog qhov yuav tawm tom qhov khoob loj loj uas nce tuaj nto na. Tab sis tshuav saum kev tsaus no kuv tsis tau mus tsom peb saib, tab sis kev no thaum kuv tsis mus los kuv yeej paub tias tsaus zog lawm, yog mus ces yuav tsis pom. Tab sis hoob no mas zoo li cov hluas nkauj hluas nraug mus na, cov hluas nkauj hluas nraug mas lawv xij nyiam mus nkag qhov tsaus tsaus xwb na. Qhov kaj no ces yus mus qhov kaj ces yus tsis pom lawv na. Hoob no mas xab mais thaum uas peb tseem hluas hluas mas peb tuaj ua neeb heev kawg thiab os. Tsaus tshaj plaws. Khoob qhov me aib pug saum no, ci ci saum los. Qhov ntawm no yog kuv twb rov qab thim los txog ntawm qhov uas khoob loj loj es ncauj qhau nkag tuaj na. Hauv pawg pob zeb uas qhov khoob loj loj no mas muaj chaw nkag tag huv nkag tag rau sab hauv na, tab sis thaij ces kooj yus nkag rau hauv ces tsaus tsaus na yom, ces tej cov kis me zog ces tsis tshua zoo mus thaij na, kuv tsuas qhia tau li no xwb. Rau qhov tias thaum peb tuaj tuaj ua si los peb yeej tuaj nkag hauv tej kis no, cov kis pob zeb no na. Nws, koj saib khoob tej khoob yoj yus li ntawd xwb, tab sis koj lij rau hauv ces nws khoob loj loj ces yeej muaj chaw ua si ces yeej nkag mus. Koom pob zeb no ces yog qhov tias yeej muaj chaw nkag sib tshab tag rau hauv na. Tab sis hauv ces yeej tsis tshua pom kev lawm, xwb dub ces taws xov tooj nkag mus, coj hluas nkauj nkag mus nyob ua si xwb. Peb lam mus mus los los saum no xwb los hauv ces yeej paub tias muaj hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv coob na. Rau qhov tias tej no yeej paub tias hauv khoob mus tau tshaj plaws rau tom ub tom no. Lub roob no nws kuj yog ib lub roob pob tsuas loj thiab na, tab sis muaj ib los nws loj tab sis koj deb saib yog lub roob hav zoov hav ntoo, tab sis koj tuaj txog ntua ces yog lub roob pob tsuas ces khoob ntu nruab nrab na yom, khoob ntu nruab nrab rau yav puag saum hauv na. Cov quav dawb vog no ntau puv pob zeb no tag no kuv xav tias yeej tsum muaj ib co noog pw puag saum cov ceg ntoo pw saum no. Mas yuav tsum muaj ib co noog pw saum cov ceg ntoo no mas thiaj tso quav los ncaj rau qhov kuv nyob thaij no. Vim rau qhov tias nws muaj ib co quav dawb paug no na yom, ces yeej txhais tau tias cov quav no quav noog, yeej yog noog pw lawm. Ntau tiag tiag. Cov chaw no ces lawv nkag tag rau hauv li na. Cov hluas nkauj hluas nraug ces lawv nkag tuaj nto plaws saum no ces pawv tag nrho li xwb na, cuag yaj xwb. Pawv tag nrho cuag yaj xwb na. Kim no kuj khoob loj zog tab sis nkag rau hauv tsaus ntuj ces thaij los sawv daws tsis pom, kuv tsis mus nkag na. Qhov no yog ncauj qho uas yuav rov qab tawm los mus yom. Qhov chaw nqes no hauv tsis yooj yim kiag thiab na, nqes qhov me me no na, txhob nplees tawb xwb na, tsis zoo nplees tawb kiag, chaw phem kawg nkaus na. Muaj siab tiag tiag na. Yog qhov no ncauj qho yuav rov qab tawm no, ib sim. Kuv nyob no yees rau tim lub zos Nab Phom, nej soj peb saib yom, qhov no tim cov tsev tim yog cov lub zos Nab Phom uas cov zos Hmoob Huib Ham Nab Phom nyob ne yom. Lub zos tim na. Ces lub tshav pob ces twb nyob ntawm tej tsua no xwb ne, ntawm cov ntsis ntoo los thaiv no xwb ne yom. Lub tshav pob no mas nyob ntawm lub taw tsua no mas, nyob nrog lub taw tsua no ces cov neeg pov pob tsawg ho cov coob ces tuaj nkag tag saum no lawm na. Cov pov pob ces yog cov tsis muaj hluas nkauj hluas nraug thiaj pov pob xwb. Hos yog cov muaj khub uas hluas nkauj hluas nraug sib paub zog ces lawv coj tuaj nkag tag no lawm. Lawv kuj ntsia ntoo ua chaw khov kawg nkaus nce tuaj ne. Qhov no na, cov nkauj hluas nraug coob kawg nkaus nyob hauv thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws. Cov me nyuam nkauj hluas nraug swm nyob hauv, lawv cov no tseem yuav tuaj nkag hauv na. Yog tias coj nkauj tuaj nkag hauv no tawm los ces yeej zoo siab kawg nkaus li na. No kuv tawm rov qab los mus na. Lawv pab no tseem yuav npaj siab tuaj mus nkag. Cov hluas nkauj hluas nraug no tseem yuav tuaj mus nkag qhov tsua. Kuv tseem yuav mus nram tshav pob na yom. Kuv tawm los mus ces kuv yuav mus nram tshav pob na. Qhov no yog kuv twb rov qab tawm los nram tshav pob na. Lub ncauj qho nkag ces nkag ntawm ib sab ntoo dawb dawb no yom, nkag rau hauv ces, nkag rau saud ces nws khoob mus rau tom lub qhov chaw ncov ncov no na, ces nws ntxeev tawm rau sab nraud ib yam li kuv hais nej ntawd na. Lub roob pob tsuas ces zoo li no xwb. Lub pob tsuas no mas yog nyob puag tim tej ntsia ces yeej tsis paub tias pob tsuas na, qhov tias ua ntoo ces roov tag lawm. Tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, kuv coj peb los mus nkag qhov tsua xaus li no xwb. Yog tias leej twg tau pom kuv cov clip video no lawm no los thov dej siab ntawm koj thiab pab los nias lub tswb los txhawb kuv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, peb sib pab mus na.